Kaselehlie menseng mwahu souleng koaros me pahn iang karonge prokram en Protestant Hour en rahnwet. Ngehi Wahnpoaron John Rensle, me pahn patohwan weliandi sapwellimen Kauno keidi wahnpoaron kan en Pohnpei oh pousehla sapwellime mahsen ong kitail rahnwet. A mwohn ei pahn wia ei tungoal pwukoa rahnwet, keieu I pahn patohwan wia ei tungoal sakaradahn kaping, ei tungoal sakaradahn wahu ong pahn kupwuren Kauno Koht Samatail. Mehlel kaping pwehki kanehnehn kapai, kisakis en roson mour me ketikihong emenemen kitail, kitail kak momour konehdi sapwellime marain kapw, rahn kapai, rahn kaselel rahnwet. Ei tungoal sakaradahn keipweni. Pohn mwoalen wahu kahlap ako, erekiso ko en wehin Pohnpei. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend oh Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalapen tiahk koaros. Ei tungoal wahu en pil patohiong irail kaunen dake en government kan me pato Pohnpei rahnwet. Oh ei tungoal wahu en pil patohiong samworo lapalap en mwomwohdiso koaros me pato Pohnpei rahnwet. Mehlel ei tungoal wahu tohrohr ong koaros me ansou kiset iang karokaronge prokram en Protestant Hour en rahnwet. Sapwellimen Kauno Koht mahsen ong kitail rahnwet me I pahn pousehla oh ehukihong kitail menseng rahnwet, e pahn sang nan rongamwahu me ntingdi sang Mark, me sansal nan Mark irelaud 4, iretikitik 35 lel 41. Oh I pahn patohwan wadekehng kitail me mahsanih: Ni soutik en rahnohte, Sises ketin mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, Kitail douluhla mahs paliol ehu. Ni arail kamwuralahr pokono, tohnpadahk ko ahpw karadahng pohn pwoht me Sises ketiket powe oh iang ketila. Pil ekei pwoht iang irail tangatang kohlahng palio. Ahpw e mahda oh ilong kan pwungpwungdahng pohn pwohto, kerenieng kamwohidi. A Sises ketin seiseimwok mwurin pwohto, sapwellime uluhl mi pahn tapwi. Tohnpadahk ko eri kaupehda oh patohwanohng, Maing Sounpadahk, komw sohte kupwurohki atail nektehn mehla? Sises eri ketin kipada oh angiangaiada melimelo, mahsanih, Tokedi. E ahpw pil mahsanihong ilong kan, Kumwail meleileidi. Eri, ni ansowohte melimelo patokedi. Ahpw meleileidi kowahlap ahpw ketin mahsanihong irail, Dahme kumwail masepwehki? Dah, kumwail saikinte pwosonla? Re ahpw masepwehkada kowahlap oh ndindapene nanpwungarail, Ihs me menet me kisinieng oh ilong kan pil kin peikiong? Iei met wadepen mahsen en Koht ong kitail menseng en rahnwet. Kauno Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen ong kitail rahnwet. Oaralap me wia sawasepen mahsen en rahnwet, e ketihtihki de mahsanih, Dahme kumwail masepwehki? Atail oaralap en rahnwet, kalelapak ehu de keinemwe ehu me Kaun Sises ketin wiahiong wereng ko oh kitail rahnwet. I pahn kapwurehiong oaralapo me mahsanih, Dahme kumwail masepwehki? Mahsen en rahnwet, Mark irelaud 4, iretikitik 35 lel 41, e kasalehiong kitail duwen Kaun Sises eh ketin kamwalehdi melimel ehu nan lehn Kalili. Mwekid kapwuriamwei wet wiawi mwerinte Kaun Sises eh ketin wia sapwellime padahk pohn oaroahr en lehn Kalili, me sansal nan Mahk irelaud 1 lel 32. Mwurin eh ketidihsang pohn dohl ni lehn Kalili, me sansal nan Madiu irelaud 8, iretikitik 1. E ketin padahkihong pokon en aramas kalemwen ehu, oh ketin padahngki mahsen en karasaras pahieu. Keieu, e mahsanih padahk en karasaras duwen sounkamwarak. Ih eri ketin kawehwehda padahk wet nin duwen eh mahsanih sounkamwarak emen me kamwarak wahn tuhke kei, wahn tuhke kau ahpw pwupwidiong nan pwehl wekpeseng kei, oh e pil kawehwe duwen arail keirda. Keriau, e mahsanih duwen karasaras en lamp pahn kohwa. E pil ketin kawehwehda karasaras wet ni eh ketin mahsanih me sohte mehkot me sohte pahn sansalda, pwe me rir pahn sansalda, oh me ekiek koaros pahn pil wehwehki koaros pwe en wehwehda. Karasaras kesiluh, e ketin mahsanih ni eh ketin padahngki keirdahn kisin weren tuhke, oh kapahieu, karasaras en kisin weren tuhke tikitik. Oh ih pil ketin kawehwehda mouren karasaras pwukat. Mwurin sapwellimen Sises padahk pwukat, a iet me wiawi, ih me wasahn kaweid en rahnwet kasalehiong kitail. Nin soutik en rahnwet, Kaun Sises mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, irail en douluhla palio leho. Mwurin arail kadarpeseng pokono, tohnpadahk ko ahpw karadahng pohn pwoht me Sises ketiket powe, oh irail douluhla. Ni arail kohkohla de ketiketla nan leho, melimel ehu ahpw wiawi, me kamwakidada leho, me kahrehda ilong kan eh pwungpwungdek oh kerenieng kamwowihdi pwoht me irail me Sises oh tohnpadahk ko ketiket powe. Met kahrehiong wereng ko arail masepwehkada kowahlap. Wasahn kaweid en rahnwet nin duwen eh kasalehiong kitail me Sises ketin seisihmwo tapwi ni pohn sapwellime uluhl. Irail ahpw kaupehda, irail patohwan, Maing Sounpadahk, komw sohte ketin kupwurohki atail kereniengehr mehla? Sises ketin kipada oh ih mahsanihong melimelo, melimelo ahpw tokedi. Ahpw pil mahsanihong ilong kan ren meleileidi. Mwurin met, dahme wasahn kaweid kasalehiong kitail? Leho inenen mwelehdi kowahlap, ahpw wereng ko pil tungoalenkihte masepwehk. Ihme Sises wiahki keinemwe wet nan oaralapen mahsen en rahnwet. Dahme kumwail masepwehki? Oaralapen rahnwet, pwe kitail en pil ehu kasukuhl sang ie. Mwohn Sises eh ketin wia manaman wet nan lehn Kalili, e ketin padahngkier kahng karasaras pahieu. Oh ih pil ketin mahsaniher duwen eh ketin kawehwehiong irail duwen irail kan me pahn perenkihda pwe ren wiahla sapwellime tohnpadahk, de irail akan me pahn idawehla ih pwe ren iang kadehde mahsen en rongamwahu. Mwurin dahme wiawi mwurin padahk pwukat ni arail seiloak, re diar nan lehn Kalili. Melimel ehu me sansalohng irail. Met me kahrehiong arail masepwehkada kowahlap. Manaman wet me Kaun Sises ketin wia nan leh wet, e kasalehiong irail oh kitail rahnwet pwe kitail en kasukuhlsang. Me emenemen kitail, me kitail pahn idawehn Krais pwehn wia sapwellime tohnpadahk, uhdahn kitail pahn lel kahpwal. Ahpw Kauno Koht, Kaun Sises pahn ketin nihong kitail, pwehn ketikihong kitail koapworopwor ehu me pahn sinsile kitail. Me sansal nan wasahn kaweid en rahnwet ni eh ketin dahme wiawi, e inenen meleilei kowahlap mwurin dahme sansalohng kitail nan kaweid en rahnwet. Nan mahsen en rahnwet, e kasalehiong kitail manaman ehu me sohte ehu kahlap de emen kak sapwellimaniki. Ih me kahrehiong kalelapak wet de keinemwe wet e wia atail oaralap en rahnwet. Kitail sohte pahn masak, pwe Sises pahn ketin nihong kitail. Met kitail pil kak tehk nan Rongamwahu en Madiu irelaud 28, iretikitik 20B. Inou ehu me Sises ketin wiahiong sapwellime werengko mwohnte eh pahn ketiketdahla nanleng, e ketin mahsanihong irail, Kumwail en ese pwe I pahn nihong kumwail ansou koaros lel ni imwin kawa. Maing ko, nan atail seiloak en mour rahnwet, kitail sohte pahn diar melimel. Wasahn kaweid wet kasalehiong kitailehr me ih kahpwal me werengko lel ni arail iangadahr Krais oh pwetehla leho. A kitail rahnwet, maing ko, mie atail melimel me wekpeseng. A pahn mie kahpwal me pahn lelohng kitail, pwe kaidehkin kitail pahn iang seisei nan lehn Kalili. A pahn mie melimel rehtail nan atail peneinei, nan atail kousapw, nan atail wehi, lelohng nan sapwellimatail mwomwohdiso kan. Rahnwet, Sises wiahiong kitail keinemwe wet, dahme kumwail masepwehki? Pwehki kahpwal akan me mie mwohtail me kitail sohte mwahngih oh patohwan. E pil ketin wia keinemwe ehu nan mahsen en rahnwet. E pil mahsanih, dah kumwail saikinte pwosonla? Met keinemwe wet pil wiawihong irail oh kitail emenemen kitail rahnwet, pwe kitail en koapworopworki. Me duwen Pwuhk Sarawi e mahsanihong kitail nan Sohn 3:16, pwe nin duwen Koht eh ketin loalloale sampah, ihme e ketin kadarkihdo sapwellime Iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en ahneki mour soutuk. Emenemen kitail, kitail en poahsoankihda mahsen en koapworopwor wet. Ma kitail pahn lelohng nan kahpwal, me duwehte me wasahn kaweid kasalehiong kitail rahnwet, a kitail en koapworopworki me Kauno Koht pahn ketin nihong kitail duwen eh pil ketin inoukihong werengko mwohn eh pahn ketiketdahla nanleng, me pahn ketla oh ketikihdo sapwellime sounsawas, iei Ngehn Sarawi. Eri rahnwet, kitail kak kadehde duwen kupwur kalahngan en Koht mehlel nin duwen dahme Sises kasalehiong kitail nan wasahn kaweid en rahnwet. Kitail en pwoson, pwe ih me pahn wia soun kahluwa patail ong ni atail pahn seiloak, ma kitail pahn lel kahpwal ong nan seiloak en ieias me emenemen kitail tungoalenki oh sapwellimen rahnwet. Nan mahsen en rahnwet, e kaimwisekala, pil mie ehu kalelapak me werengko tungoalenki. Irail kalelapak, a ihs me menet me kisinieng oh ilong kan kin peikiong? Kalelapak en peikasal ieu met, ma kitail pahn tehk medemedewen irail werengko. Rahnwet, emenemen kitail pil kak iang sapwellimanki de tungoalenki kalelapak wet. Kitail pil kak tehk duwen Pwuhk Sarawi e kadehde oh e pahn ketin sapeng kalelapak wet pwehn poahsoanehda kupwuratail rahnwet pwehn wia kahluwa patail sang rahnwet patohla. E sansal nan Rongamwahu en Sohn irelaud 21, kupwurma, Madiu irelaud 27, iretikitik 54. Ni ansou me Sises ketin pwoula ni lohpwuo. Sounpeiko me iang kadehde duwen eh ketin pwoula. Emen sounpeiko ahpw patohwan mehlelete me menet uhdahn sapwellimen Koht. Eri rahnwet, kalelapak me wahnpoaron ko tungoalenki, e sansalohng kitailehr nin duwen atail pahn iang wia sounkadehde kei ni atail pahn wiahla sapwellimen Sises. Kitail en iang duwehte irail sounpeiko me kadehde duwen Krais eh pwoula. Kitail en iang mahsanih de patohwan mehlelete me menet uhdahn sapwellimen Koht. Ih me kahrehda kisinieng oh ilok kan e kin peikiong sapwellime mahsen. I pahn kapwurehiong sapwellimatail de oaralap me kaweid kitail rahnwet me ketihtihki dahme kumwail masepwehki. I men pil ehu kapwurehiong rahnwet, nan seiloak en rahnwet patohla, uhdahn e pahn mie kahpwal en melimel ong kitail. Eri patohwanehr, dahme kitail pahn, nan seiloak me kitail pahn wia sang rahnwet patohla duwen atail ehukipene mahsen en Sises rahnwet, a kitail pahn diar kahpwal kei me wekpeseng, me kaidehn te melimel me kisinieng pahn wiahda, ahpw e pahn mie ehu wasa me emenemen kitail pahn wia sapwellimatail atail tungoal seiloak en rahnwet. Kaimwisekala, I pahn pil ehu kapwurehiong oaralapo me ketihtihki dahme kumwail masepwehki, Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen ong kitail rahnwet. Amen.